Halo, assalamualaikum. Uroe nyoe kamoe pengen nak peugah video, yaitu bersama aneuk-aneuk miet, nyang judul jih Toke Angén. Baru uroe phon neuk peugah judul cerita kan. Pemain jih, ipak likot na Aidil Togar, ikeue na Dolah Bukhe ngon Fakri. Nyang awak droeneuh nyang galak-galak nonton-nonton video lucu, bèk tuwoe subscribe channel kamoe, Om Cek Gawa. Nyan pemain nyang ka ithée. Kiban menurut Aidil? Ai, biasa aja. Sukses filem nyoe? Kiban ni saya, sukses lah. Oke. Nyan pemain, pemain Afri. Nyoe preman lagèe na. Nyang ikeue empat Dolah Bukhe. Cingin keunoe lé segala. Nyoe Dolah Bukhe. Moga filem nyoe sukses. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.